iom komplika. Tamen malpli ol kiu sekvos, ĉu? Kaj ili lasis min tute sola por tion fari. Mi salutas varme, tre karaj gesatanoj. Hej, ne estas nur satanoj ĉi tie! Mi vin salutas kore, gekongresanoj karaj. Hej, ne estas nur kongresanoj ĉi tie! Oh ben, je vous salue, franclingve, publiko estimata. Unue, mi tuj devas de vi pardonon peti, ĉar male al anonco kuŝanta en programo, proponos mi prelegon anstataŭ teatraĵon. Ja estis miskompreno. Organizantoj petis per telefono ion por la vesperkultura, mi tuj imagis iun prelegon seriozan. Tutcerte, eĉ komika teatro kulturigas, sed tiom malpli kiel prelego instruplena, ĉu? Prelegtitolo estas "Apero-reapero de la dinastiemo ĉe la imperiestroj romiaj en la fino de la jarcento dua kaj kiel ili trudis la rajton de la sango". Nature, mi suspektas, ke tuj disputemuloj kaj kontraŭdiremuloj levos manon incite por demandi: "Nu, kial do ĉi temo, en kiu ĝi pli taŭgas al sangkulturigado?" Nu, mi antaŭribatas, ke se alian temon mi estus elektinta, ekzemple kiel "Influo de la falo de la Berlina Muro sur la bovin-melkado en Latin-Ameriko", mi spertus analogan incitan intervenon: "Kaj kial ne la rajto de la sango por romiaj imperiestroj fine de la jarcento dua?" Se tion vi deziras, volonte mi prelegos pri la bovin-melkado en onta SAT-kongreso. Sed nun ne eblas ion modifi. Vi pardonu. La plano de l' prelego tiele disvolviĝos. Unue mi prezentos kun bildoj kaj grafikoj kronologian skizon pri estroj ĉi-epoke. Oni movis la tablon, ĉu? Ah, ja. Ah, jes, vi diras multajn aferojn. Kaj due bildigadon de la rajto de la sango pere de konstruita video-dokumento, kaj fine, laŭ demandoj, debatoj kaj klarigoj. Jen nun kronologio de la laŭkronologo. 180. Mortodato de Marko Aŭrelio, lasante la plenpovon al sia fil' Komodo. Jam kun imperiestro, Komodo kun la nomo Imperator Caesar Lucius Aurelius Commodus Augustus Pius Felix Sarmaticus Germanicus Maximus Britannicus. montras sangavida, kruela kaj despota, same kiel Kaligulo, Neron, Domiciano. 192. Komodo decembre murde mortas. Kaj fakte, eksterkutima pro lia kruelemo, el senato al Komodo rifuzas la diigon. Estriĝis Pertinakso, prefektoro Roma. 193. Post nur 3 monatoj Pertinakso murdmortas siavice. Jen estas nur Septimo Severo, kies nomo latinas simple kiel Imperator Caesar Lucius Septimus Severus Pius Pertinax Augustus Annabicus Aviantivius Basicus Maximus Pertinax Maximus. Tamen. Li estas la unua afrikdevena estro de l' romiimperiestro, vere la bildo estas aĝa. Tre juna li elmigris de Tripolio al Romon, ne? Kaj tie diligente rapide gravuliĝis kaj trafis la senaton. Vere oni devas fari ion, ĉu? Ouais, sed mi... Post Pertinaksa morto milito interna ekas. Severo luktas, venkas kaj imperiestriĝas. Por iel legitimi la rajton pri l' posteno, li sin deklaras filo de Marko Aŭrelio kaj trudas al senato por sia frat' Komodo rehonorigon tujan, nature kun diigo. Tio estas vera. 196. Severo kunimperiestrigas l' unuan filon sian kun la latina nomo Lucius Septimus Bassianus. Sed cele al sugesti pli firme la idecon el Marko Aŭrelio, la nomo tiam iĝis Marcus Aurelius Severus Antoninus Augustus. Tamen. Kaj, ne, sufiĉas. Kaj trovas fine sian definitivan formon: Imperator Caesar Marcus Aurelius Severus Antoninus Pius Felix Augustus Parthicus Maximus Britannicus Maximus Germanicus Maximus. Sed simple alnomita kutime Karakalo, laŭ nomo de la gaŭla mantelo kun kapuĉo kaj kun manikoj longaj, per kiu li sin vestas. En la filmdokumento li sin prezentos tiel: Markuso Aurelius rebus locus gradus autobus, resume Karakalo. 198. Severo kunimperiistrigas la duan filon Ĝeto, latine li nomiĝas Imperator Caesar Publius Septimus Geta Augustus Britannicus, tio ne estas utile, ke vi aldonu tamen, ĉar estas sufiĉe mallonga. 211. Mortas Severo. Testamente postulas li, ke estru kunkune ambaŭ filoj. Sed reciproka hato disŝiras la du fratojn, kaj post nur unu jaro forpasas murde Ĝeto en brakoj de l' patrino far Karakola glavo. 217. Tirano sin montras kanakaro, neniel populara, murdita fine mortas. Laŭ ago de Makrino, pretora prefektoro, li siavice iĝas imperiestro kun nomo Imperator Caesar Marcus Pompeius Severus Macrinus Pius Felix Augustus. Tonaleco. 218. Makrino murdmortas, ĉu surprize? Kun li devene maŭra la listo de afrikaj romi-imperiestros longiĝas, eĉ senfinas, same kiel tiu de la permurde mortinta. Nun prezentado de la videodokumento. En ĝi Makrino, Ĝeto kaj Karakalo ludos. Sed plie kun Livino, fikcia rolulino, kreaĵo el Klervila kaj Dumanuara verko. Ĝi absolute ne ekzistis. Filino de Makrino, de Ĝeto la edzino, de Karakalo predo, ŝin amas ĉiujn virojn, jen patre kaj jen edze, jen aĉe kaj perverse. Unue politika, ĉu la intrigo glitas al simpla amrakonto? Nu, tamen eblas vidi Livinon metafore alegorii del povo. Zorgu la kablon. Hieraŭ Karakalo, paŝante en forumo, okuloj meskaŝitaj en la peplokolumo, longtempe kaj seksarde postsekvis min perfide. Kun trudamindumcele al mi li prove diktis, ke mian foran edzon mistraktu mi perfide. Kaj kvankam mian genton li premis tra Makrino, ŝantaĝe li aŭdacas sopiri al filino. Terure. Kiu paŝas? Jen li! Jen Ĝeto! Jen mia vira Ĝeto el mia vira Ĝeto! Jen mia mira Ĝeto, starante nemiraĝe! Mi kuru febraĵeten, por lin brakumi braĉe! Tio estas por halto ĉe la bildo. Ĉiel, jen li, jen Ĝeto, jen la mia vira Ĝeto. Aspektas ja tre strange, ke viran Ĝeton ludas ne vira aktorino. Por tiu misbildigo petegon ni Mi indulgon petegas. Okoko tion trudas. Pareco seksa nepras. Kaj drastas la instigo. Kaj plie tre maloftas kun barbaj aktorinoj, malalte salariataj, kaj do ludigi ĵeton al virulino tia elĉerpus la buĝeton. Kaj do, kun rolulino malvira kaj malvila, ni vin invitas plue algapi l' dokumenton, fidante vian grandan indulgan pardonemon. Jen vi, princino mia! Mi ĝojas pro via revenino! Triumfa ĉin-armeo sub mia estradvido kunportas de venkintoj trofee multajn flagojn, dum ili en gluteoj kunportis multajn sagojn. Kunportis multajn sagojn. Reklamo. Diskrete mi enmetas reklamon por la pago de niaj teatristoj. Ja tio malglorigas vetesperojn kulturigajn de lingva asocio. Sed tion ni evitus, se malpli sat-avarus. Nu, eblas, ke neniu riproĉos propagandon favore al la sago. Sat-amika organeto por nur 32 eŭroj la oni povas vidi. Emuloj ĉe la fino sin turnu tuj al mi. Sub laŭdoj kaj aplaŭdoj, senpe por la viktimoj, en aŭlo ovacia, kun ĝoj kaj sen viktimoj, soldatoj nun kovritaj per laŭroj kaj kondomo senfoligas inojn por tuta gloro de Romo. Triumfa ĉi-armeo sub mia estra gvido. Bonvolu vi rimarki, ke ina figurantino tutsola ludas plene de ĵeto la armeon, dum estis bezonataj almenaŭ 500 viraj. Sed Tio ne ebligas, ke ni iru iom malantaŭen, ĉu? Do, bonvolu rimarki, ke ina figurantino tutsola ludas plene de ĵeto la armeon, dum estis bezonataj almenaŭ 500 viraj. Sed SAT, obstine surda, plugurdas la kialojn. Ja nepras sekspareco kun maksimuma ŝparo. Kongresa komitato per siaj drastaj trudoj kondukis al aranĝo ja paradokse stranga. Rolludas aktorino armeon, kiu festas per glora brila venko diboĉe kaj volupte kun la romianinoj. Ĉu evoluas moroj? Ĉu trudas organizo de gejaj aktivuloj? Sed mankas mia frato. Hieraŭ Karakalo, impete sur ĉevalo, laŭdire karakolis. Nu, kio? Karakalo, vi diras, karakolis? Nu, kiu karakolus krom Karakalo? Vekiĝu, senkapulo! Vi pie aŭreolas ĉi vian Karakalon, nur ĉar li karakolas. Ĉu scias vi, ke ne nur murdinte mian patron, ŝtelkaŝe min gvatante, seksardas li fripono? Ĉu? Jes! Ne! Ja! Sed kio? Kulpigas vi la fraton. Se veras tio, Livnjo, per la milita krono neniam plu mi vestos plej noblan mian frunton. La dioj ne ĝin modlis por sperti turkan vundon. La oraj homaj moroj ne mutu sen sonoro. Je Jovo, ja neniel mi edzos sen honoro. Prefere agu glavo per murda mia mano al kruda mia brusto, post blinda via mamo. Por fidi vian virton, ĉu nun mi kredi vin? Finfine ĉesi vivi, ĉu volas vi? Efika tio estus sendube. Tamen solvon ni trovu pli subtilan. En orde. Mi provos koldon. Vi senprokraste iru tuj al Pallac Severa. Lin alparoli milde, sed ja vundon severa. Soldatoj, tuj ni iru, lin vidu kaj konvinku. Sed kio nun aŭdiĝas? Jen, jen ulo, kiu provas, kaŝante sin, sin montri. Jen, jen Karakalo kun tuta gardistaro! Ni hontas! Organiza kongresa komitato eĉ trudis avarece, ke la figurantino de Karakalo ludu la tutan gardistaron. Spektaklintermitantoj verŝajne ne silentos, kaj ties sindikatoj ni tutcerte baldaŭ aŭdos. Venusa avataro. Ne min senigu draste, kruele kaj domaĝe de la belec' al kiu kliniĝas mi omaĝe. Estas via mia koro, kun varmo kaj sen peki, tuj lasu Karakalon piedojn viajn leki. Malvarme brula branĉo! Je ĉasta la dir', je kiu ĉiuj niaj pensojn maltordas laŭ direkto. Respektu, kion homo plu traktas kun respekto. De ĵeto la filinon, edzinon de Madrid! Respekti, ĉu? Filinon de tiu ribela? Respektus vin eĉ pulo, se li estus malpli bela. Sed estas mi, Markuso Aurelius Remus Locus Sinus Statuso Graduso Aŭtobus. Resume, Karakalo en koropluka modo. Mi estis nur bubaĝa, dum regis plu komodo. Sed al mi tamen frue komod' malfermis sin kaj taksis min kreftaĵo el sia propra sin. Pensante lin utila al miaj plankalkuloj, longtempe mi sidadis ĉe skribotablo komoda, instruis li. Ke fakas opoziciuloj pri ĉio fisalata. Jen kresa, leontoda, eruka, cikoria. Nur en Specilaktuko troviĝas io roma. Ĉu do kun ĉi laktsuko vi bebis? Instruis li, ke fakas la opoziciuloj en ĉio fisalata, jen kresa, leontota, eruka, cikoria. Komodo konsideris la opoziciulojn tre fakaj en salatoj laŭ la dua PIV-difino de vorto. Jen miksaĵo senorda kaj konfuza. Sed Karakalo moke incitas al divino uzante la unuan difinon de salato, jen temas pri manĝaĵo el ĝuste salatplanto. Rilatas tiuj plantoj nur ŝerce al io roma pro l' nomo de laktuko kultiva Longfolia. Kulturo. Ĝuste kun ĉi laktuko vi bevis? Nur demandu, ĉu idas mi de Romo? Prapatroj miaj ĉiuj naskiĝis en ĉi domo. Sed de Makrin kaptita filino nun tutfremde en ĝi abunde vagas kaj vagabondas plende. Ah, se li vin vidintus, al mi li vin pumi! Por Romo, li vin ne vidintus, vin ne pumi! Kiam ke popolo bolas, spitante Romon hato, gazetoj artikolis pri tio ĉi monato. Veturas via Romo! Flekante la odoron, ĉu kredas vi pluigi aplaŭdon kaj adoron? Eĉ se invadus tien la tuta roma grego, mi fajfas nun pri laŭdoj. Ja drostas mia rego. De Romo la aplaŭdoj eluzis ĉies manojn, sed al mi tiu bruo nur trivis la timpanojn. Aŭskultu min, mi petas! Ah, nenion plu mi aŭdu! Vi baldaŭ estos mia! Ŝin preni nun aŭdacu! Ŝi mortas! Ah! Nun iru ŝin mendi ĉe Plutono! Malice kaj mallice! Truaĉo ĉi ĉe cico! Aĉulo! Ah! Tuj forpasu! Ah! Jen mia vico! Ĉu entombiĝinto? Ah! Ĉu la Makrin-fantomo? Ah! Makrin! Ĉu vi? Ĉu eblas? Mi ŝajne resurektis. Se mia reapero aspektas ja kobolda, mi Tule nepektena, mi ne estas ja kobolda. Se mia reapero aspektas ja kobolda, mi Tulo nepektena, mi ne estas ja kobolda. Bezonas tiu diro klarigojn tre precizajn. Es tiel oponanto Delfia Karakalo, Makrino ja fariĝis senpeka mita-ulo. Reprenu ni l' fadenon, atentu vi pri l' vortoj, do returnu. Se mia reapero aspektas ja kobolda, mitulo ne pektena, mi ne estas ja kobolda. Popolaj mitoj fontas el maro kaj el tero, nomataj respektive marmitoj kaj termitoj. Mitulo ne pektena. Magrino tute prave pro la marmita ŝajno deziris precizigi, ke li sendube havis nenion kompareblan kun la Sanktul-Jakobo kaj ties pektenkonko. Tre lerte, por vin spiti, Popol, dum mi prefektis, el silikono ĉiun ŝlosilikonon klonis. Kalklon por mia ĉelo al lignoj ili donis. De pli ol 15 jaroj, trudante serurtruon, ŝi ĉe provosaj nazoj provizis mian nutron. Nu, por ŝin venĝi, dioj pardonos sen rezisto al mi la turmentisto de ŝia turmentisto. Aĉan fidpikegon ricevis mi ĉe dorso. Traboris mian bruston. Perfide ŝi makrin. Jam mia voĉo dronas. Kaj mankas aspirin! Dum iras mi tenebren, alvenas nun rimorso. Tremante mi memoras pri ĉiuj miaj krimoj. Ĉirkaŭas min venĝemaj minace la viktimoj. Kuncele, kiu dio arigis ilin tien? mi. Ne eblas plu vortumi. Ja, kien mi vin ĵetis? Nun tien iras mi mem. Ĉu venas vi riproĉe kaj furie cezumi ĉe kapo de mortonto? Neniel pardoninda. Jen vi, Ninus. Varono. Jen vi, Oktavnjo Linda. Parolu vi per voĉo plej firma, ne balbuta. Parolu kiel indas, tuj antaŭigi muta. Parolu mi, ĉar voĉo jam pretas malsonori. Mi ne plu parolas. Ne povas plu paroli. Jen li tute morta. Ripozu li sen paco. Eĉ homo plej impona etiĝas post forpaso. Kaj nun ja ĉiuj mortis, ne gastas ĉe Morfe. Ĉu vivus plu Makrino post ili? Certe ne. Jen dokumentdemonstro pri povotransdono laŭ rajto de la sango. Ĉu havas vi demandojn?